sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Naimbag nga oras kadakayo amin, patgenmi a dumdumngeg. Ti surat nga inta idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo nga Alexis manipud Baguio City. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, maysaak met kadagiti silent listener ditoy programam a Lagip ti Napalabas. Naawisak met a nagsurat tapno innak ibinglay toy pakasaritaan ti biagko a patiek a mangted adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Saanak a mabain, ngem ketdi, sipapannakkelak pay a mangibaga a maysaak kadagiti kameng ti makunkuna nga LGBTQIA+. Wen, Miss F, maysaak a bakla. Ubingak pay laeng, nariknakon a babai ti riknak. Banag a nanggurguraan ti amak kaniak. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Manang Irish, tulongannak man a makisarita kada nanang ken tatang. Maipapan iti ania, Alexis? Kayatko ti agtuloy nga agadal. Kayatko ti makaturpos iti kolehio. Isu a pangaasim kadi a, ta tulongannak a mangallukoy kadakuada. Tapno pagtuloyendak nga agadal. Nangruna unay ken ni tatang. Ala, bay-am ta kasaritakto ida adingko. Ngem agurayka. Ania koma aya a kurso ti alaem? Kayatko ti mangala iti kinamaestro, manang. Maestro, kunam? Wen, manang. Apay, dimo kayat ti mangala iti nursing? Diak kayat ti nursing, manang. Kayatko ti mangisuro, isu a maestro ngarud ti alaek. Ti kayatko, ti agbalin a profesor. Sabagay, dakkel met ketdi a ti sueldo dagiti teachers ita. Nangruna no agmasteralka, sakanto agdoctorate. Wen, manang, talaga a kasta ti planok. Ala, dika madanagan. Kasaritakto ni Tatang, Alexis. Kinasaritanakayo kadin ni Alexis, Tatang? Apay, ania koma ti ibagana? Kayatna kano ti agtuloy nga agadal. Kayatna kano ti mangala iti kinamaestro, Tatang. Nagkuna kenkuana nga ituloyna pay ti agadal. Saanen! Tatang, apay no pagtuloyenyo met ngamin nga agadal ni Alexis? Interesado met piman diay tao. No kunak a saanen, saanen. Apay dika makaw-awat aya, Iris? Tatang. Basta saanen nga agtuloy nga agadal diay adim. Period. Ibagam ketdi ta agtaraken laengen iti dingwen, nasaysayaat pay! Kasano ngay, nanang? Dandanin aglukat ti klase. Ti kayatko a sawen, dandanin ti enrollment. Pagtuloyendak met laeng kadi nga agadal iti kolehio? Saanmi pay met a napagsaritaan ken ni tatangyo dayta a banag, anakko. Sapay koma ta umannugot met laeng ni tatang, nanang. Bay-am, kasaritakto diay amayo, anakko. Hoy, no kunak a sumardengkan, sumardengkan nga agadal. Heh, sumardengkan! Ania? Ngem, tatang! Sebio. Saan a bale, ta nakagraduarka metten iti high school. Tatang, kayatko ti agbalin a maestro. Isu a pangaasiyo kadi, ta pagadalendak iti kolehio. Ay, awan la ammokon. Sigurado a dimonto met laeng maiyulo ti agadal, gapu ta sigurado a maibarbarkadakanto kadagiti padam a babakla. Tatang! Ay na, dimo koma met upayen ti anakta, Sebio. Pagadalenta ketdi met a, a kas ken ni Irish, tapno addanto met maipagpannakkelda. Ay, diak la ketdi kayat a masayang laeng ti kuarta a gastosenta a mangpaadal kenkuana. Ni lattan Irish ti pagadalenta. Talaga gayam a didak ipatpateg, Tatang. Ha? Ay, Alexis, anak! Agsublika ditoy! Alexis! Oh, kitaem man, Sebio. Napaguram san diay anakta. Kabaelanta met ngamin ida a pagadalen nga uray aggiddanda iti kolehio. No ania ti imbagak, isu ti matungpal. Dimo man ipilit ta kayatmo, Dalia. No kunak a saanen nga agadal, saanen! Naawatam? No kasta, talaga a diyon pagtuloyen ni Alexis nga agadal, Tatang. Saanen. Isu a sika, ipasnekmo ti agadal, wen? Wen, Tatang. Dua pay a tawen ti palabsem, agturposkanton iti kursom. Wen, Tatang. Ikarik nga ileppasko ti kursok a nursing. Rumbengna laeng a. Iti kasta, saan a masayang ti kuarta a gasgastosem. Wen, Tatang. Masuronak idiay kabsatmo. Isu nga tapno agnakem, pagsardengek laengen nga agadal. Maal-alana nga agbakla-bakla, mangibabain. He, surongkon! Apay ngay a kasdiay, Nanang? Apay a dinak kayat a pagtuloyen ni Tatang iti kolehio? Apay ngay a ni Manang Iris laeng ti mabalin nga agtuloy nga agadal? Ay, Alexis, anak. Isu laeng kadi ti anak ni Tatang, Nanang? Ay, dika koma agsao iti kasta, anakko. Apay ngay a dinak kaykayat ni Tatang? Gapu kadi ta maysaka, bakla? Pakabasolak kadi no kastoy ti riknak, Nanang? Ay, bala, bay-am ta kasaritakto manen diay amayo. Ania manen ti pagsarsaritaanyo nga agina? Kayat ti anakta ti agtuloy nga agadal, lakay. Naibagakon ti pangngeddengko. Ngem, Tatang. Dika nagsao pay, Alexis. Umayka ketdi, ta mapanta gatangen diay ilaklako ni Pare Isko a kalding ken bakana. An-anuem ti kalding ken baka, lakay? Ay, ket taraknen ni Alexis, a. Isu ti aramidenna, ta saan ket ngaruden nga agtuloy nga agadal. Ania? Ay, saan, Tatang. Agadal ti kayatko. Saan nga agtaraken iti dingwen. Naata, ay, ay, oh. Uray ania pay ti mapaspasamak. Nasken a makaadalak, Tatang. Unayka metten, Sebio. Apay, dika maasian aya idiay anakta? Ar-aramidek ti kasdiay tapno makaamiris. Ania ti kayatmo a sawen? Pagpastorek iti kalding ken baka tapno maikkatna ti kinabaklana. Ay, nalakay, uray aramidem ti kasta. No talaga a babai ti rikna ti anakta, awanen mabalinanta pay. Apay nga awan? Adda! Sebio. Ikkak iti pagnakmanna dayta nga Alexis. Ay, unayka la ketdin aya, Sebio. Dika man agpanpanunot a kunakon a laklakayan. Para agadal laeng, ipaidammo pay iti anakta met. Ay, awanen ti adu pay a sao, Dalia. Kasda kunakon, sayang laeng ti kuarta no maibarkadanto met laeng kadagiti padana a babakla. Apay ngamin aya nga un-unaam ti pasamak, Sebio? Aklonem kadin ti kasdiay a kinatao ti anakta? Ay, saan! No kayatna a pagtuloyek nga agadal, ibagam ta agpakalalaki. Saan ket nga agbakla-bakla. Sayang laeng ti puli. Sika met gayam, Alexis. Kunak la ketdi no asino ti ibagbaga ni lakay a sangailik. Wen, Auntie, immayak ta nadamagko nga agkasapulankayo kano ti mangaywan kadagiti molayo a sabong. Umayak koma ag-apply kas hardineroyo. Ania ti kunam? Ag-apply-ka a kas hardinero, Alexis? Wen, Auntie, uray all-around houseboy pay a no isu ti kasapulanyo. Ne, ket no adda met mabalinyo iti biag, saanen a masapul nga agtrabahoka. Ay, kua, Auntie, kayatko ngamin ti maaddaan iti bukodko a kuarta. Ha? Kayatko ngamin ti makaadal, Auntie. Isu a masapul nga ag-self-supportingak. Agtrabahoak kabayatan ti panagadalko. Ania? Ne, apay, saandaka aya a pagadalen da tatang ken nanangmo? Saan ngarud, Auntie. Sayang laeng kano ti kuarta a gastosek nga agadal, gapu ta sigurado kano a maibarkadaakto met laeng kadagiti padak a babakla. Ay, unayen. Nagrabaw metten dayta a rason. Wen ngarud, Auntie. Isu a pangaasiyo kadi, ta tulongandak. Talaga ngamin nga kayatko ti agadal. Ala, ala. Makitak met a talaga nga interesadoka nga agadal. Isu a siakon ti makaammo iti panagadalmo. Agpayso, Auntie? Wen, kunak la ngaruden. Ay na, agyamanak unay, Auntie Yolanda. Awan aniamanna, barok. Basta, anusam ti agyan ditoy balay. Ta sikan ti agbalin a caretaker, kabayatan ti kaaddami ken ni uncle mo idiay abroad. Wen, Auntie, namnamaenyo nga aggaggagetak. Ket bigbigekto a naimbag a nakem ti panangtulongyo kaniak. Apay, dika makonsensia, Sebio? Ta apay koma met nga makonsensiaak, Dalia? Kitaem man diay anakmo. Gapu iti ayatna a makaadal, simrek a kas hardinero da Madam Yolanda. Ha? Ni kadi Yolanda a pensionada nga adda idiay abroad dagiti annakna ti dakdakamatem, Dalia? Wen. Talaga nga awan manaknakem diay anakmo, a. Mangibabain. Anianto laengen ngay ti kunaen da Madam Yolanda nga agasawa, agraman dagiti tattao a makakitkita kenkuana? Sika ti mangibabain, Sebio. Laklakayankan ngem dika agpampanunot. Naata. Kabaelam met koma ngamin a pagadalen ni Alexis. Ngem no apay met a dimo kayat a pagadalen, managimbubukodka. Ta bagim laeng ti pampanunotem. Dimo pay met mapanunot ti rikna diay anakta a masakitan gapu iti kasta nga ar-aramidem. Ay, sumardengkan, Dalia. Pagrikiaranta kadi manen daytoy a banag? Talaga, a. Pagrebbengam dayta kas nagannak. Pagrebbengam ti mangipaay iti pagsayaatan dagiti annakmo para iti napintas a masakbayanda. Saan ket a kasta a dimo ketdin kayat a pagadalen gapu laeng iti kinabaklana. Ania a klase ti panunot dayta, Sebio? Tumalnakan, kunak, ne. Ha? Awan serserbim nga ama. Ha? Sapay koma ta awanto ti pagbabawyam iti daytoy nga inaramidmo. Sapay koma, Sebio. Best, di met nakunam nga agbirbirokka iti mabalin a paki-sideline-am? La unay a, Bes. Apay, adda kadi ammom? Agsapsapul ti ikitko iti dua a katulongna iti parlorna idiay ili. Kayatmo ta mapanta? Ay, ket wen a, Bes. Kayatko la unay. Trabaho daytan. Isu a go. O sige, dagasenkanto ngaruden inton bigat idiay balayyo, ta mapanta iti parlor ti ikitko. Wen, Bes, nasken ngamin a makaurnongak ita. Iti kasta, addanto manen aramatek inton umay nga enrollment. Ay na, agpadata, Bes. Agurnongak metten, ta ituloyko ti agadal inton umay a panagseserrek. Hello, Barok. Naawatmo kadin ti impaw-it ti anakko a sueldom ita a bulan? Wen, Auntie, ket agyamanak unay. Sobra-sobra pay a ti impaw-ityo. Awan aniamanna, Barok. Imbag laeng nga inayonmo iti allowance mo. Ken dika ngamin unay aggasgastos no saan met nga importante. Iti kasta, makaanay a gastosem agingga nga agsueldoka manen. Wen, Auntie. Ket diakto mauma nga agyaman kadakayo. Nakasaysayaatkakayo kaniak. Awan aniamanna, Barok. Sika ngamin tay tao a rumbeng a matulongan. Gapu iti determinasionmo a manggun-od kadagiti arapaapmo. Diak ammo no kasanoakto a makasubalit kadakayo, Auntie. Ay na, dimon panunoten dayta, Alexis. Di ketdi panagballigim ti panunotem. Ay wen, kumusta met ngay ti balay? Kumusta dagiti sabongko? Okay laeng met, Auntie. No dagiti met sabongyo, dikay madanagan, ta alagang-alagaak kadagidiay. Kanayonda a masibugan ken madalusan. Nasayaat met ngarud no kasta, Barok. Ala, baliwantanto manen ti agsarita, wen. Umawagakto manen. Sige, Auntie. Ket agyamanak manen. Sige, Barok. Agan-annadka dita. Bye. Awananka iti bain! Tatang, pakawanendak koma. Daytoy pay! Salbag! Ninamnama met la ketdin a makagraduarka. Ngem anian? Ta inun-unam met gayamen ti gatilmo. Nagpasikogka, dika pay nakaturpos iti panagadalmo. Huston, Tatang. Pakawanendak koma. Sorry. Ayan ti lalaki a nakasikog kenka? Ayabam ditoy ta agsaritakami. Masapul nga agkasarkayo sakbay nga ipasngaymo ti inawam. Dinak mabalin nga ikasar. Ta adda met gayam asawana, Tatang. Ania? Tatang. Hampangka, babai. Ha! Ay, apoy, naku, apay, ah! Husto daytan, Eusebio. Uray kasano pay ti panangkabilmo ita kenkuana, nalpasen ti nalpas. Aklonem lattan a masikogen ti anakta. Nangnamnamak man laengen nga aggraduarka, ngem saan met gayam. Awananka iti bain. Awananka iti... Eusebio! Tatang! Eusebio! Apayen? Ania ti mapaspasamak kenka? Marigat. Uma, uma. Eusebio! Eusebio! Tatang! Tatang! Pakawanendak koma, Tatang. Basolko ti amin. Basolko ti kastoy a napasamak kadakayo. Ti unay kabasolmo ti pagbainak. Saanak a nagbalin a nasayaat nga ama kenkuana gapu kenka. Saanak a nagbalin a patas iti panangipategko kadakayo nga agkabsat. Tatang. Kinurak ti kabsatmo gapu iti kasdiay a kinataona. Bale nga pagbabawiak ita. Ammok a nasakit met ti nakemna kaniak, Tatang. Isu nga uray siak, ket agkiddawak met iti pammakawan kenkuana. Awan met ngamin ti makitak a madi nga ar-aramiden ni Alexis, lakay. Ngem diak ammo no apay a kasta unay ti panangguram kenkuana. Nalamin, adtoyen ti katunged a magbiddutak, baket. Sapay koma ta mapakawannak ti anakta. Dear colleagues, Pakawanennak koma, Alexis, anakko. Panagriknak ket nagdakkel ti nagbasolak kenka. Lipatentayon ti napalabas, Tatang. Dikay madanagan, ta saanak a nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Ay, pakawanennak, anakko. Siak pay a mismo nga amam ti nangtengibassit kenka, imbes a siak koma ti mangisakit kenka. Tatang. Pakawanennak, anakko, a. Ta saanka man laeng a pulos a inikkan iti gundaway nga agadal. Pakawanennak koma no ti nagibassitko ti kabaelam a manggunaed kadagiti ambisionmo iti biag. Uray siak, adingko. Pakawanennak met. Gapu kaniak, dinakan pinagtuloy ni Tatang nga agadal. Ket ti panagpasngayko a balasang ti nagbalin a dusak. Kas nakunak itayen, lipatentayon ti napalabas. Amintayo ket agbiddut. Ngem adda met latta gundawaytayo nga agbalbaliw. Agbalin koma ngarud daytoy nga adal kadatayo. Tatang, Manang Irish. Nakasaysayaatka a talaga, adingko. Alexis, anakko. Malaksid ken ni Auntie Yolanda a nangtultulong kaniak iti panagadalko, isagutko met kadakayo ti balligik. Dikay madanagan, ta ipaagaskayo. Ipaterapikayo. Ket sangsangkamaysatayo koma a kumararag. Dawatentayo ti pannarabay ti Apo tapno agimbagkayo, Tatang. Ita, Miss F, sipapannakkelak a mangibaga a maysaakon kadagiti mabigbigbig iti maysa a pagadalan ditoy Baguio, gapu kadagiti adu nga achievements-ko. Madama met nga ipapaagasmi ni Tatang gapu iti pannakaatakena. Pagyamanak unay ti Dios gapu ta uray no kastoy ti kinataok, impalubosna latta ti panagballigik. Ket adu ti matultulongak nga estudiante kabayatan ti panagadalda. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Alexis. Kenka, pagayam Alexis. Napintas toy pakasaritaan ti biagmo, pagayamko. Mangipakita nga awan ti aniaman a lapped no talaga a kayattayo a gun-oden ti ambision wenno arapaaptayo iti biag. Panagkunak ket saanmo met siguro a pakabasolan ti kasta a kinataom wenno kaririknam. Ti napateg, awan ti ikuskuspilmo a tao. Ket sapay koma ta agserbi nga adal ken inspirasion ti pakasaritaam kadagiti makangngeg. Ket kablaawanka gapu iti panagballigim, pagayamko. Ala kastan, pagayam Alexis, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.